L'air était lourd de mots non prononcés, vides. Le silence était assourdissant, un rappel constant de ce qui était et de ce qui ne pourrait plus jamais être. Voilà ce que ressentait notre maison maintenant. Un lieu autrefois vibrant de rire et d'amour n'était plus qu'une coquille vide, l'ombre de lui-même, vide, comme les promesses que nous nous étions murmurées des années auparavant. Ces promesses, autrefois vibrantes et pleines d'espoir, étaient désormais oubliées, prenant la poussière comme un vieil album photo sur une étagère, des promesses qui s'estompaient à chaque saison. Chaque saison ajoutait une nouvelle couche de distance entre nous, une nouvelle raison de nous éloigner encore plus. Nous étions autrefois une histoire d'amour, une histoire qui semblait promise à une fin heureuse, pleine de rêves et d'aspirations. Aujourd'hui, ce n'est plus qu'une histoire, un récit de ce qui aurait pu être, terni par des malentendus et des rançéures inexprimées. Elle me regardait avec des étoiles dans les yeux, maintenant, avec juste de l'agacement. L'éclat qui illuminait autrefois son visage s'était estompé, remplacé par un regard froid et dur. Son regard s'attardait sur moi, un mélange de pitié et de dédain. C'était comme si elle voyait clair en moi, ne voyant que mes défauts et rien de l'amour que je lui portais encore. Sa blessure était plus profonde que n'importe quelle lame. La douleur de son indifférence était une douleur constante, une blessure qui refusait de guérir. Je l'aimais toujours. Pourquoi? Pourquoi mon cœur refusait-il de me lâcher, même s'il était clair que le sien avait tourné la page? Je n'avais pas la réponse. Elle était belle, elle l'avait toujours été. Sa beauté était intemporelle, une constante dans un monde qui semblait changer trop vite. Mais sa beauté me réchauffait autrefois, maintenant elle me glaçait jusqu'aux os. C'était une beauté qui ne m'appartenait plus, une beauté qui semblait se moquer de mon affection subsistante. C'était une beauté réservée à quelqu'un d'autre. Quelqu'un qui pouvait allumer dans ses yeux la passion que j'avais autrefois. Quelqu'un qui n'était pas moi. Cette prise de conscience fut difficile à avaler, une vérité qui me rongea l'âme. En sortant, elle marmonna, sa voix dépourvue de la mélodie qui autrefois apaisait mon âme. 2 mots. Juste 2 mots qui signifiaient la fin de tout ce que nous avions construit ensemble. Sa voix, dénuée de la mélodie qui autrefois apaisait mon âme. 2 mots. 2 mots qui résonnaient dans les couloirs vides de notre maison, un rappel brutal de l'amour qui s'était refroidi. C'est tout ce que je valais. 2 mots. 2 mots qui marquaient la fin de notre histoire, un amour qui avait autrefois brillé si fort, maintenant réduit en cendres. Son rire résonna dans toute la maison, se répercutant sur les murs et emplissant chaque recoin de sa cruelle résonance. C'était un son qui semblait se moquer des fondations mêmes de notre foyer, transformant ce qui était autrefois un sanctuaire en une chambre de tourment. Lorsqu'elle partit, chaque son aigu était comme un petit poignard dans mon cœur, me transperçant plus profondément à chaque écho. Je sentais le poids de son dédain dans chaque note, une symphonie de mépris qui me coupait le souffle et me brisait. Ce n'était pas un son joyeux. Non, c'était loin du rire joyeux que nous partagions autrefois. C'était un son empreint de malice, une mélodie sinistre qui retournait le couteau déjà planté dans mon cœur. C'était un son de moquerie, de victoire. Elle avait gagné, et elle voulait que je le sache. Son rire était une proclamation de son triomphe. Une déclaration qu'elle m'avait vaincu dans ce cruel jeu de cœur. Elle avait gagné. Il pense que je reste à la maison ce soir, avait-elle ricané plus tôt, ses mots dégoulinant de venin. Quelle idiote! Sa voix avait été une arme, chaque mot une balle visant mon cœur déjà fragile, ses mots dégoulinant de venin. Quelle idiote! Le dédain dans sa voix était indéniable, une indication claire de son mépris pour moi. Elle n'avait pas besoin de subtilité, ses intentions étaient aussi claires que la douleur qu'elle infligeait. Ces mots résonnaient dans le silence de notre maison, une maison qui ressemblait désormais davantage à un mausolée, chaque syllabe marquant mon cœur déjà blessé. Le silence qui suivit était assourdissant, contrastant fortement avec la cacophonie de son rire, chaque syllabe marquant mon cœur déjà blessé. Pourquoi, m'étais-je étranglé, ma voix était un murmure brisé, la question était suspendue dans l'air, sans réponse, elle n'avait pas besoin de réponse, la vérité était gravée dans chaque trait de son visage, chaque syllabe qu'elle prononçait, ma voix était un murmure brisé, la question était suspendue dans l'air, sans réponse, elle n'avait pas besoin de réponse, la vérité était gravée dans chaque trait de son visage, chaque syllabe qu'elle prononçait. Son rire me suivait comme une malédiction. Un rappel obsédant de mes rêves brisés, la question était suspendue dans l'air, sans réponse, elle n'avait pas besoin de réponse, la vérité était gravée dans chaque trait de son visage, chaque syllabe qu'elle prononçait. Son rire me suivait comme une malédiction, un rappel obsédant de mes rêves brisés,
c'était le son de mon amour, ma confiance s'effondrant en poussière, elle n'avait pas besoin de réponse, la vérité était gravée dans chaque trait de son visage. Chaque syllabe qu'elle prononçait. Son rire, elle me suivait comme une malédiction, un rappel obsédant de mes rêves brisés, c'était le son de mon amour, ma confiance s'effondrant en poussière, le son de mon monde qui s'effondrait, la vérité était gravée dans chaque ligne de son visage, chaque syllabe qu'elle prononçait, son rire me suivait comme une malédiction, un rappel obsédant de mes rêves brisés, c'était le son de mon amour, ma confiance s'effondrant en poussière, le son de mon monde qui s'effondrait, et à ce moment-là, j'ai su que rien ne serait plus jamais comme avant. Son rire me poursuivait comme une malédiction. C'était le son de mon amour, de ma confiance, qui s'effondrait, le son de mon monde qui s'écroulait. À cet instant, j'ai su que plus rien ne serait comme avant. Ce rire, autrefois symbole de notre joie, était devenu le signe avant-coureur de mon désespoir. C'était le son de mon amour, de ma confiance, qui s'écroulait, le son de mon monde qui s'écroulait. À cet instant, j'ai su que plus rien ne serait comme avant. Le rire, autrefois symbole de notre joie, était devenu le signe avant-coureur de mon désespoir. C'était un cruel rappel de ce qui était et de ce qui ne pourrait plus jamais être, le bruit de mon monde qui s'écroulait, et à cet instant, j'ai su que plus rien ne serait comme avant. Le rire, autrefois symbole de notre joie, était devenu le signe avant-coureur de mon désespoir. C'était un cruel rappel de ce qui avait été et de ce qui ne pourrait plus jamais être. L'écho de son rire me hantrait à jamais, fantôme de l'amour mort cette nuit-là. Le désespoir menaçait de me submerger, mais soudain, une lueur de défi s'alluma en moi. Pourquoi resterais-je assis là à me complaire dans la misère? Pourquoi serais-je le seul à souffrir? Je ne le ferai pas, décidai-je. Je ne la laisserai pas avoir la satisfaction de me voir craquer, je ne me ferai plus avoir par elle, je méritais mieux, je ne m'abaisserai pas à son niveau, non, mais je retrouverai ma dignité, je lui montrerai que je ne me laisserai pas rejeter si facilement, je passerai une nuit à moi, je ne resterai pas assis là, seul, en hommage à sa cruauté, je sortirai, je vivrai. Les lumières de la ville se brouillaient tandis que je conduisais, mes pensées n'étaient plus qu'un fouillis. Les néons et les lampadaires se fondaient en un kaléidoscope de couleurs, reflétant le chaos qui régnait dans mon esprit. Je n'avais aucune destination, juste le besoin d'échapper au vide étouffant qui avait envahi ma vie. Je ne savais même pas où j'allais, loin du vide qui était devenu ma vie. Chaque tour de roue me semblait une tentative désespérée d'échapper aux ombres de mon passé. La ville, autrefois vibrante et pleine de promesses, me semblait désormais un labyrinthe de souvenirs dont je ne pouvais me défaire. Je me suis retrouvé dans un café familier, celui aux banquettes défraîchies et au parfum de cannelle qui flottait dans l'air. C'était un lieu qui avait été autrefois un sanctuaire, un havre de chaleur et de réconfort. La douce lueur des lumières et le doux murmure des conversations étaient comme un baume pour mon âme fatiguée. C'était notre endroit autrefois, un lieu où les rires résonnaient et où l'on partageait des rêves autour d'innombrables tasses de café. Les souvenirs de cette époque étaient doux amers, un rappel de ce qui fut et de ce qui ne pourrait plus jamais être. Et maintenant, un autre douloureux rappel. Le box vide en face de moi semblait se moquer de ma solitude, contrastant fortement avec la vie trépidante qui occupait autrefois cet espace. Le poids du passé pesait lourdement sur ma poitrine, rendant ma respiration difficile. Et puis je l'ai vue. Une silhouette d'une époque que je croyais avoir laissée derrière moi. Elle était assise là, comme si elle avait surgi de mes souvenirs pour revenir au présent. Mon cœur fit un bond, un mélange d'espoir et de peur m'envahissant. Assise en face de moi, un livre à la main, les sourcils froncés de concentration, elle semblait perdue dans son propre monde, inconsciente du trouble qu'elle avait suscité en moi. La voir raviva un flot de souvenirs, tous plus vifs les uns que les autres. Elle leva les yeux, surprise, puis un lent sourire éclaira son visage. Un sourire qui contenait 1000 mots non prononcés, un pont entre le passé et le présent. À cet instant, le café sembla disparaître, nous laissant seuls tous les deux dans une bulle d'histoire commune. « Cette place est-elle prise » demanda-t-elle d'une voix douce et mélodieuse. C'était une voix qui portait le poids de vieilles conversations, de promesses faites et rompues. Ses yeux scrutèrent les miens, à la recherche d'un signe, d'un lien. C'était une voix qui promettait gentillesse, compréhension. Une voix qui semblait offrir une chance de rédemption, de guérir les blessures infligées par le temps. Sa présence était un baume pour mon âme, un rappel que tout n'était pas perdu. Un contraste saisissant avec les tons glacés auxquels je m'étais habitué. Sa chaleur faisait fondre le froid qui s'était installé dans mon cœur, apportant une lueur d'espoir. Dans ses yeux, j'ai vu un reflet de la personne que j'étais,
et peut-être de la personne que je pourrais redevenir.